Анаҟәаԥиа абас ахьӡын раԥхьаӡа акәны Арзамас ақалақь аҿы имҩаԥысыз афестиваль. Аԥсуа жәлар рмилаҭ культура, рҟазара раалыҵ аӡыргара, абри акәын афестиваль хықәкыс иамаз. Иара аатит ашоу-гәыԥ Аҟәа иазнархиаз акәашарала. Урыстәылатәи ахәаԥшцәа ҳақәгылара шԥарыдыркыларишь ҳәа агәҭынчымра сыман асценахь сцәырҵаанӡа, иҳәоит ашоу-гәыԥ Аҟәа акәашаҩ Даур Ԥиԥиа. Даараӡа ибзианы ҳрыдыркылеит уа инхо ауаажәлар, пату ҳақәырҵеит, аконцерт анымҩаԥысуазгьы даараӡа иӷәӷәаны рнапқәа инырҟьон, уи акәашаҩ изыҳәан иаҳараӡак зегьы иреиҳау наградоуп, избан акәзар, ушрыдыркыло еиԥшоуп уаргьы, нас иҵегьы сеихандаз ҳәа, ԥхьаҟа сцандаз ҳәа угәгьы ҟалоит. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан ҳмилаҭ хаҿреи аҭоурыхтә ҭыԥ ԥшӡарақәеи аазырԥшуа афотоцәыргақәҵагьы. Идырбан «Путь Абхазии глазами арзамасцев» захьӡу Аԥсны иазкны аԥшәмацәа иҭырхыз афильм. Цвет нежно-лазурного неба сливается с морем вдали. В лучах золотистого цвета куда-то плывут корабли. Медузу на галечный берег прибило солёной волной. И каждый приехавший верит: Абхазия — рай неземной. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкааз аиармаркаҿы Аԥснытәи аалыҵ цәырган. Аиармарка аиҿкаараҿы ацхыраара ҟаиҵеит афестиваль аҿы ажәахә змаз Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра ахаҭарнак Олег Барцыц. 2013 шықәсазы Афон Ҿыци Арзамаси аиашьара зыбжьоу ақалақьқәа ҳәа аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Афестиваль ҵакыс иамаз акультура ҩ-городк рыбжьара, Аԥсни убри агороди рыбжьара акультура аимадара ахәыҷқәа иҳацқәаз. Убарҭ рзаҳагьы убри площадкоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара, раԥхьаҟа рхаҭыгара азыҳәан. Ҳа ҳзаҳан уи ҵакыс иаман раԥхьа иргыланы. Даҽа ганкала уахәаԥшуазар, абри Аԥсны иаадрыхуа торгово-промышленная палата аҿынтә инаргаз абри ашәыр рызегь ықәҵаны ареклама ӷәӷәаны иҟарҵеит дара уа, ацхыраара ӷәӷәаны иҟарҵеит. Нас аибабара. Аибабара акультура аганахьала, атуризм аганахьала, аторговля аганахьала, абарҭқәа рызегьы хықәкыс иаҭаны, аус еицура, хәышықәса раԥхьаҟа рнапы зҵарҩуаз иахьа инаркны ҳалагап ҳәа еибыҳәаны абас амҩа иқәҳҵеит. Афестиваль ала ҳалагеит. Убри инаҷыданы артистцәа қәыԥшцәа имҩаԥыргеит амастер-класс амилаҭтә кәашарақәа рзы. Афестиваль аҿы иқәгылеит ашоу «Голос дети» иалахәыз артистцәа Сара Абрамиани Милена Барцыцԥҳаи. Аицлабра «Ты супер» аҿы аԥхьахә ҭыԥ аанызкылаз Валериа Адлеиԥҳа, иара убас ашоу «Ты супер танцы» афиналистцәа Милена Тачулиаԥҳаи Елион Қапбеи. Ас еиԥш иҟоу афестивальқәа аҽрылархәра Аԥсны акультура аӡыргара иацхраауеит ҳәа азгәеиҭеит афестиваль аиҿкааҩцәа руаӡәку Џьамал Ҳагба. Уацхыр бзиа шьҭаҵоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Сара сымацарагьы сакәым, уа ҳаздызкылоз роуп, ражәақәа рыла иуҳәар ҟалоит. Уа рҽаладырхәит аҩнуҵҟатәи ашәа зҳәоз ашәаҳәаҩцәа, нас урҭгьы ҳара ҳтәқәа ирҩызоуп, еицырдыруа роуп, «Славянский базар», иаиааиз аӡӷаб ашәа лҳәон. Арзамас иахымҩаԥаҳгаз ргәы иаахәеит даара. Афестиваль иалахәын еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылахьаз Урыстәылатәи аколлективқәа. Уи иалахәыз изқәымгәыӷӡоз аҳамҭақәа рзыԥшын. 10-ҩык ҳамҭас ирырҭеит аԥсуа шәырқәа зҭаз акалаҷкәырқәа. 12-ҩык иаҳа зҽалызкааз Аԥсны ҟаԥшьчаразы иаарц абилеҭқәа рнапы иадыркит. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.